yona nshapita wadikimini muibidi matuku asamba mukumpala kwa chibilu cha dipita dia maweja anangila Yesu kuya ku Betania uva Lazaro uva bubabishe kulufu au musombe mwabawu Marta uva mumulambila byakudya Lazaro uva umwe wa bantu bavo kumese ni Yesu Maria kwangata cha bibidi cha litra wa mananashi amushinga mukola avabuka bayi basamba kaja ne chintu chikwa buto kwele Yesu kumakasa pashishe kwa kupuleye ne sugi yende zumujima kula ne mupuyo wa mananashi umuwe kubalongi ba Yesu diende Yudas Iskariota ke uvone bwa kumwelela chitungu wambaye ne kabavu mwakupana mananansha kumushinga wankanu mitoka ya mushinga mukole nkama isatu bwa kuyipesha bapele bwa chinyi Yudas akavuwamba nanku bwaluvwa usumpake na bapele to kadi uvo muivi uvo mulemi wa chibuchilu wiba bivobu batekamu kadi Yesu kwambane mulekelayi eze chilibuni bwa kwenze dituku dia kunshikabu nanu ikale ne bapele matuku wonso pamwe nenu kadi meme kono wakuikala nanyi matuku wonso bene Yuda bavule kumvolumu ne Yesu udi ku Betania kuyabu mwabao kaba ibaya amubwalu bwa Yesu nkayenda to kadika bidi mwakumona Lazaro uvo Yesu mubishe kulufu keba mfumu baba twangaji kumvanga nabo bwa kushipesha Lazaro kabidi bwalu bene Yuda babungi bavwabu muke kudibu bwalu bwende bita ba Yesu bucha bantu bavule baba bavuile chibilu cha dipita dia maweja anangila kumvo bunne Yesu mufika ku Yerusalema wangata bumalala mabwe kuyabo kumwakidila belambila ne umisha yubile mukolo mujina dia mukazara lupemba mukolo ele mukalemu wa Israeli lupemba Yesu kusanga mwana wa nyama wa mpunda kubandapo muri bafunde mu mukanda wa jijilene bene siyone kanu chinyi tangilai ye mukalenga wenu ujufika musombe pa mwana wa nyama wa mpunde balongi benda kabavo banji kujungula byonso abito kadi Yesu mumana kupeta butumbi bwende ke kushisha bukuvulukane mu mukanda wa jijilamba mana kufunda malwa bwalu bwende nangu malwa menzeka muvwa mukanda mwamba bwalu bwende bantu bonse bavoni Yesu pavoye mubisha Lazaro kulufu mumupatule mulukita bava balonda bivo babamona ke pavo bantu babungi balwe bwakijila Yesu bwalu bavo bamana kumvwa muvoye mwenze bwalu ebu bwadikema ke baparushi kwambilanga nene nudinu munane kono kupeta chipeta chimpeto bantu bonso bakaji bamulonda bama bena greka bavo munkachi mwa bantu bavo baye kutendelela mu Yerusalema mu chibilu kuyabu kudi Filipe uvo wa mu Betsaida mu Galilea bamwambilane mukalenga tudi basoko mwana Yesu Filipe kuya kwambila Andre peshe bonso babidi kuya kwambila Yesu kubanda munene jibanji mana kukumba na mpinji ewu jidi bantu ne bwa kutumbisha mwana wa muntu njinu shaji kile bulelelene lutete kalu ilumata mubuloba lufwa lujilu shalanka yalu kajilolu lufwa lujilu menesha ntete ya bungu muntu junanga moyi wende na ushimishi kaji muntu jikayi unanga mu moyi wende na ulame to ni kumoyi wa chendele bikala muntu muso kungenzela mujimu ujine bwa kundonda na nkumwena mujimu wanyi na yikala kabili mwaba unji tatu wanyi ujutumbisha muntu ujungenzela mujimu pinje moyi ujundubakani nengambe chini nengambe ne tatu unsungijila kubijine bwa kwenseka jibe janyi kaji chinji mufikila pano chijinanga nanga bwa kufichila mujibe jijamake tatu tumbisha jina je kumva budidi fumile mujulu ne nimumane kujitumbisha nenjitumbishe chakabiji bantu bavula bavo mwabau kumva di yadi kwamba bune
Ndikuba jamvula. Bakwabo bava bambane. Mwajelo wanvije mukulu uva uyukila nende. Kadi Yesu kubambilane. Jiyeji kajena jamba na nkubolu bwanyito. Kadi bwolu bwe. Pinje ukejiba jalumbuluisha bubantu. Pinje unebifata mfumu wapa nwapa. Kadi mema bangela bukulu nenkoka bantu bonsu kunji. Yesu vumwamba nangu. Bwalu uva musokuleja bantu lufuluwa ye ne bwakufwa. Bantu bavule kumwanda munene. Tujibalonge mu mikanda ya mikenji yetu ne. Meshi yene ya shale ne moi chendelele. Nanku muji mwa kwamba ne. Mwana wa muntu neba mwele kulu mbishi. Au mwana wa muntu nganyi. Yesu kubanda munene. Butoka buchiri munkachi mwenu. Kajimbo akatufa kifi. Enda ifanu chijine butoke. Bwa mijima kayinushi kijiji. Bwalu muntu uli wenda mu mijima kene mumenya kujiuya. Yita bayi butoka fanu chijinabu. Bwanu ikana bana ba butoke. Yesu mana kwamba nanku kumuka ye kuyeye kubasokoma. Nasha mvuye mweze bishima bya bunyi bwabo batangila. Kaba vava mwita bato. Kemuvo myako ya mwambie shayi ikumbanane. Maweja nangila. Udi mwita bebitu vo bamba nganyi. Ufwa maweja nangila muleje bivoye muso kwenza nganyi. Kaba vamo akuita bato. Balu ye shayi uvo mwamba kabijine. Bide mukulu uvo muba fofa mijemesu. Mututu bishe lungeni lwabu. Wamesu abu kamonu. Lungeni lwabu kalushinguludi bwalu. Bwakaba pinga nyikundi. Bwameme kubasungidila. Yesha imwamba nanku bwalu uvo mumona butumbi bwa Yesu. Mwamba kabili bwalu bwende. Kajina ashe munkachi mwa banfu mbabene yut. Babuni kuita ba Yesu. Kadika bavwa bajileja patok. Bwalu bwava bachina baparush. Baba mwakubipata muzu bwakutendelela. Bava baswe nanga bwa bantu babanyishe. Pamutu pa kukeba bwamvile mukulu babanyishe. Yesu kwele di kolene. Muntu jungitaba kene ungitaba nkayanyi. Kaji udi witaba kabidi uvo muntu. Muntu uji umona kabidi uvo muntu. Meme njimufika fabuloba ubutoka. Bwa muntu yonsu jungitaba kashadi mumijima. Baji muntu umvo myaku yanyi. Kayuyi kumbaja. Meme chena mwakumufisha kuchilumbuto. Bwalu meme njimufika bwa kusungjila bantu. Chena muvo kubafisha to. Muntu uji umbenga. Kayuwanyisha myaku yanyi. Ujine mumuluishi. Mwaku unji mulongeshe ne umufisha dituku janshikijila. Bwalu chena mwakula kubumfu mubwanyi nkayanyi to. Kajitatu uvo muntu make uvo mumfunjila chimvo ni bwa kwamba na nshukulongeshe. Njimumenye ne chijimvile mukulufunjila muntu chidi chifeteshe moyo wakashidi. Nangu chindi ngamba ndi nchamba muva tatu wanyi mungambila.